Horlama cerrahisinde eğer nedene yönelik cerrahi uygulama yaparsak her hastada az ya da çok başarılı sonuçlar almaktayız. Öncelikle buruna yapılan uygun cerrahi hastanın son derece sağlıklı nefes almasını ve rahat uyumasını sağlayacaktır. Aynı şekilde boğazdaki horlamanın ortaya çıkışını sağlayan titreşim bölgesine, daralma bölgesine yapılacak cerrahi düzeltme ameliyatları hem horlamayı anlamlı ölçüde ortadan kaldıracak ya da azaltacaktır. Bizler sadece horlama cerrahisi olarak düşünmeyiz. Çünkü horlama önce basit horlama ile başlar, daha sonra ağır horlama yani her yöne yatışta olan horlama, daha sonra da uyku apnesine döner. Bu da beraberinde birçok ciddi sağlık problemini getirir. Her hastamızdan daima sürece yani tedavi sürecine aktif katılmasını isterim. Bu şu demektir: mümkünse kilo versin, mümkünse akşam yemeklerini azaltsın, mümkünse alkolü azaltsın. Sigara da boğazdaki tahrişi arttırarak horlamayı arttırmaktadır. Sonuç olarak ister hastamız kilolu olsun, ister zayıf olsun, apne derecesi ister hafif ister ağır olsun ya da horlaması ister hafif ister ağır olsun, nedene yönelik uygun cerrahi işlemlerle her hastada yüz güldürücü sonuç alabiliriz.